Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula banco take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta. Oyentenan i tur ku ta sigui nos via e sistemanan di Bos di Boneiru, bon tardi. Bon siman, bon bini den un programa nobo, bon bini den un programa Nos Berdad, e programa caminda nos ta purba na pone e situacion real, e situacion berdadero di comunidad di Boneiru manera e ta simpel riba mesa di forma cu tur hende por mir'e. Nos ta pon'é manera nos ta mir'é i nos ta splik'é tambe di e forma ei ku un mucha di ocho aña por komprondé e situashon. Danki di ta sigui nos. Unda ku bo ke ta, sea ku bo ta den outo òf bo ta na kas kaba, kisas bo ta den fila ainda yegando kas, kisas bo ta na kas kaba dilanti. Patras, pariba, pabou di kas, por ta bo ta den kamber òf asta den baño, kon tal ku bo ta sigui nos awe tardi tambe. Nos tin awe un programa interesante meskos ku tur otro. Si mi no ta kibuká, señor James Finis a keda tambe di ta den e programa awe tardi. Mi no sa si el a tuma kontakto kaba, señor direktor. No, ainda nos no tin kontakto kuné, pero el a keda di ta den e programa awe tardi pa nos hiba e programa huntu. Miéntras ku Nos ta tratando na haña kontakto kuné. E programa ta sigui, naturalmente. E programa semper tin kontenido i mi ta kuminsá e programa awe ku un artíkulo, un artíkulo ku ta karga e título Demokrasia, Derecho pa Goberná Bo Mes i e Lista di Teritorionan sin Propio Gobernashon di Nashonnan Uní. Demokrasia, segun Wikipedia, ta bini di e palabra griego Demos, ku kier men pueblo, i kratein, ku ta nifiká goberná. Pues, literalmente, gobernashon di pueblo, anto nos por pone aserka i pa pueblo. Pueblo mes ta skohe For di den su seno su propio gobernantenan, su propio representantenan. E gobernantenan mester ta un refleho di e pueblo ku a skohe nan. E representantenan. E gobernantenan mester ta di e komunidat for di kua nan a sali. Via ensiklo punt nl òf ensiklo dòt nl mi ta topa ku e siguiente splikashon pa demokrasia. E ta bisa, Forma di estado kaminda pueblo o un representashon di pueblo tin e poder mas haltu i tin un influensia dominante den e maneho di e gobièrnu. Si nos para ketu na e splikashon aki, anto e ora ei nos por wak nos mes situashon, anto hasi nos mes, i mi ta invitá bo oyente i esunnan ku ta sigui nos, mi ta invitá bo pa hasi bo mes e preguntanan aki. Unu, Bo ta sinti ku abo komo parti di e pueblo òf Bo representashon, bo representantenan, pensa riba bo miembronan di Konseho Insular, por ehèmpel, tin un influensia dominante den e maneho di gobièrnu? Bo ta sinti esei? Dos, Bo ta sinti ku e gobernantenan ta konsiente di bo doló? Di bo nesesidatnan? Bo ta sinti ku e maneho ta dirigí pa suavisá doló i nesesidatnan di e pueblo ku nan ta representá, pues den e kaso akí e pueblo di Boneiru? Bo ta sinti esei? Tres, Bo ta sinti ku nos tin propio gobernashon? Tres pregunta interesante. Kòrda ku nos ta tratando demokrasia. Si bo kontesta riba e tres preguntanan ku mi a formulá ta nò, anto e ora ei meskos ku mi bo tambe mester bisa ku nos No tin propio gobernashon i nos no tin demokrasia tampoko. Loke nos tin ta un struktura estatal sabí hinká den otro, kargá pa leinan bon skirbí anto implementá. pa laga nos kere ku nos tin propio gobernashon i ku nos ta biba den un demokrasia. Miéntras nos ta keda kere den e ideal falsu aki, nos ta mantené nos mes den prizòn òf den kouchi, bo mes por skohe, anto nos lo tin di sigui soportá. Esaki ta e problema ku nos tin. Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes, pa disidí unda nan ke bai i kon nan ke yega einan. Bonerianonan a pèrdè nan derecho di outodeterminashon, loke ta un derecho fundamental humano. Ta otro ta goberná Boneiru. Ta otro ta manehá tur loke e isla ta generá. Ta otro ta dikta kiko ta e prioridatnan di Boneiru i e pueblo lokal. E pueblo lokal i su representantenan no tin influensia den e maneho di e otro ku ta goberná Boneiru. Boneiru te ainda ta un kolonia o un teritorio aneksá. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho di outodeterminashon bèk. Ta pa e motibu aki Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk a nase. Ta esaki ta e meta prinsipal di Nos Ke Boneiru Bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal, e hende boneriano, konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. Ku e artíkulo aki mi a start i mi ta komprondé ku James t'ei. James, bo ta den konekshon ku nos? Sí, mi t'ei. Bon tardi. E ta drenta? Sí, bo t'ei? Aló? Bon tardi. Sí, mi t'ei. Aha, mi ta skucha bo. Mi ta skucha bo. Mi ta kere ku nos oyentenan, esnan ku ta sigui nos awe awe tardi, tambe ta skucha bo komo si fuera bo ta den programa aki na Bos di Boneiru. Sí. Sí, mi a kuminsá, mi a kuminsá ku un un artíkulo komo introdukshon i e tema di e artíkulo ta Demokrasia, derecho pa goberná bo mes i e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. E ta un artíkulo sumamente interesante. Prinsipalmente den e periodo ku nos ta aktualmente, e periodo na kaminda pa diesinku di mart 2023. James. Bo t'ei? Sí, mi t'ei, mi t'ei. Bo t'ei? Mi t'ei, Ok. mi t'ei, mi t'ei, mi t'ei, mi Sí, t'ei. mi ta contando, mi ta bisando cu mas start cu un articulo, Sí, anto cu ta naturalmente en conexion cu um, e hecho cu e dianan aki, si bo mira rond, tur cos practicamente ta concentra riba e carnaval nobo. E karnaval den tempu di kuaresma. E karnaval ku yama elekshon. Bo ta mira disfras, bo ta mira kolor, bo ta mira tur tipo di personahe, bo ta mira diferente kara, karanan bieu, karanan nobo. Riba lista bo ta mira karanan ku semper t'ei, bo ta mira karanan nobo nobo, hoben hoben, ku bo ta puntra bo mes ku si akaso nan sa ta kua fiesta nan ta den dje n'e momento aki. Pero p'esei e ta parse un karnaval den kuaresma. Anto esaki no ta pa ofendé niun hende. Pero ta simplemente un bista critico di e folklor di nos eleccion. Sí, sí, Sidney. Sidney ta, ami, asina mes mi tambe tin bia mi ta pinta manera un algo, un folklor, y hopi bia Of hopi bia come puro mi ta puntra mi mes kiko nos problemanan, kon nos tin handle nan, kiko nos tin hasi pa nos sali for di nos situacionnan ku nos tin. Anto un di e puntonan mas kada bia bo keda pega riba dje ta e parti aki, e parti di e un folklor. Tambe un folklor, hopi bia mi un folklor pasobra ta e ta bin ora yega e momento e ta bira algo asina asina a kuminsá asina profundo den nos den nos sistema ku nos a bisa a bira fanátiko laga mi yama ku fanátiko pasobra tin ya proba komprendé kon nos ta wak e situashon. Kon nos a atendé ku asuntunan, nos a bira manera fanátiko. Nos mes, tur ora nos a masha, komo es, tur ora nos a masha briante, masha pensadó, masha krítiko, nos sa tur kos, kasi pensa ku mihó ku tur hende, so nos bonerianonan ta hopi, a kuminsá hopi inteligente. Nos komprendé hopi kos, nos sa kasi tur kos, pero ora ta yega e momento ki ta mes kos ta bira manera mes kon karnaval, pasobra bo ta e muzik dal bo e e bo tene zonido òf bo sa ku henter lógika a sali fe tur kos bo bira komo manera fanátiko, anto no esei fanátiko kualke fanátiko. Fanátiko hopi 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 fuerte fanátiko mes no ke bisa fanátiko siego hasta fanátiko siego bo bisa paso parse bo no ta komprende nada mas bo ta bo a lubida bo no ta komprende ta bai bo ta bai pa e e kolo of pa e e fanatismo of pa e e grupo of pa e anyway asina mi tambe a pro hoy bia ta mire of a prome komo dikon ora ku Nos ta asina sabí, nos ta asina bon den tur kos, nos ta kome, pero ora ku yega e momento aki ku nos a kosnan ku nos ta akomod'é promé nos ta akomod'é mas. Ta un par di dia ku a sosodé, men dos tres siman asina aki, pasobra dos siman awor ki falta tòg. Sí, anto riba riba e fecha mes, esta riba dia diesinku, e fecha di elekshon, bo tin tambe asta bo tin. Ya, kon bo ta bisa? E ta manera ta e gran marcha, no? So, bo tin, bo tin henter un fanfara, bo tin, bo tin brass band, bo tin, bo tin, bo tin diferente asuntu. Hendenan tambe ta marcha den grupo pa presentá na un sitio, etcetera. Dus bo tin, bo tin, bo tin hopi, hopi asuntu. E riba e dia ei. Bo sa, papiando awor aki mi ta pensa kon lo ta si un dia un hende disidí pa riba e dia di elekshon trese lei seku. Kon lo ta e ambiente n'e momento ku disidí ku ta un asuntu serio e asuntu ta? Pues e ora no por tin alkohòl den e asuntu durante bintikuater ora Riba e fecha di elekshon, kon bin òf kon bini, kon lo ta si un hende para duru anto tuma e desishon ei manera e tabata ta den tempu sierto momentunan? Kon lo esei lo ta? Ya, mi a kere na lo stock ku delantá ora yo. Na e tepi na stock, na lo stock delantá. Pasobra ki mi kon mi carnaval sin koi, sin. E ora e kama, e carnaval ta kuminsá un dia mas promé bo ke men James? Sí, anto, anto mas mihó, pasobra bo ta sta riba dia pa bai, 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 bai buska beto aki afa ya. Bo e stock na bai carnaval. Tur hende lo tin un rugtas e ora ei, ora nan ta bai vota. Bo sa manera e hendenan ku ta kore baiskel, foral esnan ku ta kore mountain bike, nan tin un tas, anto un camelback, anto ku un kos ku nan por bebe awa fo'i dje ora nan ta haña ta bon. Hendenan ku ta kana, hike, subi seru, kesenan tambe sa hasié tin bia. Esei ora bo ta bai haña bo ku nos ta yen yen di hende ku camelback bisti, anto no ta awa tin den e den e bidon. Nos por sigui tene tur hende happy te ora cu e momento final pasa. Anto despues e bisa tambe un dia despues di e dia of dos dia despues ora bo tur hende a manera biba e e no sa manera ki dia tin mundial bo acorda tin mundial. Ora e caba. Nos tur ta si ora nos tur ta sinta dilanti television dos siman largo. Sí, nos tur a tin un color, nos tur nos tur ta fanatico di un di un sí, pais. Sí, un bandera, sí, algo. Un sí. bandera di un pais. Tambe, sí, nee, nos tur ta fanatico di dit, nos tur ta pleita, bringa cu otro, kico, kico, Discutí. Discutí, anto dos dia despues, nos, un dia despues, ora cu nan caba un final, ok. Nos a sigui bek, pasobra tin otro kos di wòri kuné. Sí, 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 Anto sí. nos tur tabata fanátiko dos siman largu. Anto esei tabata, esei ta e kos. Anto den kaso ke e e e tristesa ta ku e e elekshon mester ta un kos serio, votamentu mester ta un kos serio, mester ta algu ku. ku no serio, ta algu hopi serio ta en prinsipio, algu ku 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 mester tin un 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 sa un resultado ku un konsekuensha ku ku ora ku bo ta e ta asina importante pa bo pueblo, pa hendenan ku bo mester por sigui dilanti riba dje ora ku bo kaba vota. Pero den nos kaso lamentablemente esei a perde su den revista anto den nos opinion pasobra ora mi bisa ku nan hopi hende a tene a fanatiko ora fanatiko nan ke tene bisa ku nan no afekó ku nan bezi kuné algu ku ku nan ke tene nada otro ta sobra esei nan bezi kuné pero den nos kaso nos opinion a mi opinion nos opinion of mi opinion ku nos tin komo organisashon komo fundashon nos ke Boneiru bek ku nos a bin ta a propagá òf promové trese dilanti ta ku un e puntonan mas importante di di elekshon ta promé di mes bo skohe hende ku bo ke ku bo tin simpatia p'e bo tin problema kuné dos skohe hende pa bira liderá òf òf atendé ku bo asuntunan na nivel di gobièrnu tambe ta algu hopi hopi ku bin di e parti ku kos nan yama demokrasia pa atendé bo kosnan tambe ta algu ta un di e kosnan mas haltu di nivel di di nos humanidat nos a yega na ne pa nos tin hendenan di nos mes na promé lugá pa por pa por atendé ku nos kosnan den un sistema di gobièrnu te konekta kosnan. ta fundamental, pero e parti ku a sali for di nos man, ku nos ta bringando, pleitando dje ta ku e kos mas importante pa hende ku bo skohe ta en bes por tuma desishonnan pa bo, pa bo por mester por traha ku ku bo ku bo komo bisa ku bo sènnan ku abo a a a kontribuí bo bo sèn ku bo a paga na belasting Sí. Impuesto pasobra esei abo ta bo kontribushon pa bo pueblo bo komunidat ora bo traha anto ora bo bai kas bo mira riba riba bo salario slip ku nan a kita kuantu por shento 30% 40% di bo sèn ku bo ta haña ei esei ta bo trabou ta bo a producié no ta gobièrnu a producié abo a producié pasobra bo a traha anto esei bai na bisa bo belasting right anto esei ku bai ta abo esfuerso esei a bai pa mester bai pa gobièrnu bai pa hendenan ku bo vota p'e pa nan traha kuné pa abo ke abo paga nan salario dor ku abo traha pasobra nan mes ta traha no abo traha anto bo paga nan sèn nan salaris anto sobra e sènnan ku bo paga ei nan tin yuda bo bo pais bo isla kosnan ku abo kere huntu ku nan a kere kamion pa bo pa nos Boneiru pa hasié traha riba dje bai dilanti. P'esei ami bisa awe tardi asin'aki, esei no ta e kaso mas ku Boneiru. P'esei lokual mi bisa kuné ki ta kompletamente algu ku no ta aseptabel, no por den awe konsa, awe 27 di februari 2023, e ku no ta aseptabel niun kaminda na mundu. Na Boneiru nos a biba den dje, nos a fiesta dos siman largu pa pa vota, ku un votashon ku e base di dje no ten mas, e base ku bo bos mester yuda dirigí bo sen, bo esfuerso, bo futuro. Ta spera ku mi a duna mi introdukshon kon mi mira e. E ta e ta komprendibel. Relashoná ku e tópiko aki James mi a komprondé, mi a mira tambe, pero mi a komprondé ku bo a manda un un relato. Un kon nos ta bisa un artíkulo pa pa prensa relashoná ku e tópiko aki anto mi tine mi dilanti e ta karga e título Motibunan dikon no vota den e elekshon di diesinku di mart próksimo. Kiko nos por hasi ku ne artíkulo? Mi ta proponé ku mi ta les'é. Anto. Cierto parti den dje mi ta mira nombernan di partido. Eseinan sigur mi lo menciona, nomber di partido, pero mi ta lo mi no menciona nomber di personanan apesar cu nan ta publico. Mi lo no bai menciona nomber di e politiconan, pero mi ta menciona e partidonan tambe. E partidonan si. Tal bai. Bon, anto kalke kos si bo ta haña ku tòg bo mester menshon'é, esei mi ta lag'é e ora ei pa bo, James. Bon? No problem. Dal bai. Bon, e ora ei, e ora ei nos ta, nos ta hasi e e palabrashon ei. Sí, e artíkulo Mi a pasa den dje poko rato na e prome ku mi bini bini studio i e ta bisa asina aki, Pueblo Boneriano ta pará atrobe dilanti un desafio grandi si akaso vota o no durante den elekshon di Konseho Insular 2023. E bèrdat ta ku diesde dies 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 bo voto no tin balor demokrátiko mas pasobra e Konseho Insular di Boneiru i gobièrnu ku bo vota i eligí no tin poder pasobra ta Den Haag ta goberná, disidí i imponé lei i maneho. Lo siguiente, unu. Anto mi ta kere akinan ta bini un splikashon pa e introdukshon di e artíkulo kaminda e ta bisa ku Boneiru mes no tin poder pasobra ta Den Haag ta goberná, disidí i imponé. Unu, Gezaghebber, representando Reino, ta disidí riba e Konseho Insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Programa manager, Ta disidí riba e Konseho Insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Representante di Reino na RCN ta disidí riba e Konseho Insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Number kuater. Ministerionan na Hulanda i ámtenarnan na Hulanda ta disidí riba e Konseho Insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Sinku, Sekretario di Estado na Hulanda ta disidí riba e Konseho Insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Seis, Ministernan na Hulanda ta disidí riba e Konseho Insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Shete, Komité Fiho di Relashonnan di Reino, insistiendo. Òf konsistiendo di lider di frakshonnan di partido den gobièrnu na Hulanda ta disidí riba e konseho insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Ocho, Eerste Kamer na Hulanda, konsistiendo di 75 miembro, ta disidí riba e konseho insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. Nuebe, i último, Tweede Kamer na Hulanda, konsistiendo di 150 miembro, ta disidí riba e Konseho Insular, gobièrnu i polítikonan ku bo vota p'e. E polítikonan bieu i baké a atraé i atrapá atrobe un gran kantidat di hóben inosente i prometedor i talentoso. Mientrastantu ku e mesun lidernan aki ku a bini di kibra partido, bula kura, di partido pa partido, politikonan bieu i nobo resiklá i ta e kousa mayó di tur e problemanan ku Boneiru ta enfrentando desde dies dies dies. Asina un hóben tin un opinion i bos, esta un hóben ku tin un opinion i bos, ekspresá esaki públikamente, awor esaki ta sosodé mas i mas riba retnan sosial, nan ta bira blanko di atake i ta atraé i sedusí nan forsosamente den polítika. Ta imponé riba e hóbennan ku ta riba un lista di partido polítiko bo mester ta pa hasi kambio. E manipulashon ta dje enorme ei ku no ta mira o komprondé ku ta e mesun polítikonan baké i resiklá ta nan mes a goberná e último 12 añanan i ta nan mes ta den e posishon eligibel riba e lista pa bai den Konseho Insular atrobe. Nan ta kontinuá ta usa e hóbennan nobo akí ku tin un bos i kurashi mesun manera ku tur e otro hóbennan den elekshon anterior. Kuantu hóben den elekshonnan anterior nan a hasi mesun kos ku nan? Destruí nan soñonan? Nan bon intenshonnan, nan integridat, nan dignidat komo humano? Loke nan no ta bisa e hóbennan akí i ku ta hipokresia di marka mayó, ta ku e mesun polítikonan i lidernan akí a traishoná nan, pues a traishoná e hóbennan akí i nan futuro. E mesun lidernan di partidonan manera UPB, MPB, nos ta papiando dje lidernan di partidonan manera UPB, MPB, DP, M 21 ku no a respetá derechonan di e boneriano i a bai di akuerdo den Konseho Insular na 2017 ku gobièrnu di Hulanda pa ankra Boneiru i tur futuro generashonnan den konstitushon hulandes bou di derechonan desigual komo siudadano di segundo rango. Un oyente krítiko por puntra, Pero M 21 ta nobo, ta bèrdat, pero nos ta refiriendo na e lidernan ku tabata den polítika pa basta tempu kaba i ku e momentu ei den tempu tambe tabata den polítika i tabata forma parti di e gobièrnu. Un sistema di apartheid sostené pa e mes lidernan akí. Historia ta keda ripití i ta sigui atrapá i destruí kada hóben ku tin un bos kada elekshon di nobo. Situashon di Boneiru despues di 12 aña i kuater elekshon. Imigrashon habrí, permitiendo hulandes europeo pa imigrá i hasi boneriano minoria riba su mes isla. Den Haag ta kolektá impuesto haltu na nivel di Hulanda ku e pueblo boneriano ta ta fòrsa paga pa sobrebibí. i no pèrdè su kas, tereno, etc. Sin Hulanda ta duna kuenta pa esaki i ta debolbé un parti chikí di esaki bèk komo sèn o ayudo hulandes i ta malgastá nos sèn di impuesto pa paga pa salarionan i toelagenan haltu di direktornan hulandes oropeo etc. Por biba manera un rei riba Boneiru. Sistema di kuido no ta benefisioso pa e nativonan komo ku Mariadal, laboratorio, remedinan etc. Tur ta bou di kontròl di gobièrnu hulandes i no di e polítikonan lokal ku ta pasa buska voto serka bo. Sistema di edukashon no ta benefisioso pa e nativonan, pero a kambi'é supstansialmente pa segregá, segregá ke men trese un partishon, i demotivá e nativonan pa benefisiá e fluho di muchanan hulandes emigrando pa establesé huntu ku nan mayornan i asina nan lo ta e futuro lidernan di Boneiru. Kosto di bida desde dies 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 a eskalá ku kambio di florin pa dòler. Irónikamente, Kòrsou i Sint Maarten ta sigui usando florin. Dòbel preisnan, pero salario i entrada a baha bira mitar, mandando e mayoria di bonerianonan bou di liña di pobresa. Esta bou di nivel di pobresa. A kita tur hefenan di institushonnan ku ta lokal, tur e hefenan lokal a kita, entre otro di hospital, aeropuerto, skol sigur avansá, etc. I remplasá nan ku hulandes oropeo. Koriente i awa ku web bou di kontròl di Autoriteit Consumentenmarkt di Hulanda, tarifanan a subi astronomikamente i bira impagabel i no ta benefisiá e nativonan di e isla. E politiconan cu awor ta pidi pa bo vota pa nan no tin poder y no por cambia e situacion ariba menciona, ni tampoco leynan, manehonan y medidanan cu Den Haag ta continua ta impone. Door di vota E boneriano, esta nos, dor di vota nos mes, ta bai di akuerdo ku e status quo, ku tur e abusonan i violenshanan di nos derechonan di parti di Hulanda i nos mes, bayendo di akuerdo, esta votando, ta legalisá e status konstitushonal di dies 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 ku nan a imponé riba nos. Si bo no vota, bo ta protehá e referèndum di 2015 kaminda 66% di pueblo a rechasá e status ilegal aki i ku ta e punto prinsipal pa komunidat internashonal yuda Boneiru bai bèk riba lista di Nashonnan Uní. I no ta Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk so. ta komprondé ku votamentu den situashon aki di Boneiru ta un farse i no tin sentido. Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk a nota ku tin tres partido, esta Era Nobo, partido PHU i FSP, tambe a yega na e mesun konklushonnan i no ta partisipando den e fake elekshonnan di diesinku di mart kaminda nos politikonan no tin poder pasobra ta Den Haag ta dikta i disidí sin ningun sorto di kontròl riba nan. Apesar di tur e promesanan di Señor Booi, Señor Abraham, que en paz descanse, Señor Kroon, Señor Abraham, yu, Elvis, Señor Shinashu, tur e politiconan envolvi den e desmantelacion di Antia Hulandes na dies dies dies, esaki no a beneficia e pueblo di Boneiru, el a beneficia solamente e Hulandes Oropeo. Un gobièrnu di Boneiru elegí solamente lo tin sentido si komunidat internashonal, esta paisnan den nos region Latinoamerikano i Karibe, sostené Boneiru pa nos derecho di outodeterminashon i proponé gobernashon i pone Boneiru bèk riba lista di protekshon di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ku lo funshoná komo un rèfri o un ruman grandi, bo por bisa tambe un di tres partido. Boneiru lo haña un status legal polítiko i representashon na Nashonnan Uní i den arena internashonal, miéntras ku Hulanda di akuerdo ku artíkulo 73 tin ku reportá kada aña na Nashonnan Uní i komunidat internashonal kon nan ta kumpliendo ku nan responsabilidat pa sostené bonerianonan den nan desaroyo sosial, ekonómiko, polítiko, kultural i edukativo. Ta e trayektoria aki nos ke Boneiru bèk i Bonaire Human Rights ta luchando p'e. No vota Ta bo derecho democratico pa protesta y bisa loud and clear cu bo no ta contento cu e sistema y kico Boneiru y e loke cu Boneiru ta pasando aden desde dies dies dies. James, e articulo ta papia cla pa su mes. Ok. Tin algu mas ku bo ke pone aserka di e artíkulo aki? En prinsipio e ta, manera bo bisa ta hopi klir, nos ta no e problema, e situashon ta ku nos ta wòrdu e challenge, nos tur hende ta wòrdu e challenge Ta bisa ta un derecho fundamental, ta derecho pa lucha p'e pa años, hendenan, nos grandinan a pasa den trabou pa yega na demokrasia, ta un derecho ku bo tin ku respetá. Sí. Ta bèrdat. Ta bèrdat. Pero esei tabata e kaso te na dies dies dies. Sí. Ora ku e derecho ku bo tabata tin promé dies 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 no ta e mes derecho ku bo tin awe. Nan a keda usa e mesun nòmber, nan a keda yama e elekshon. Nan yama e lugar kami nos hende nan bai sinta den Conseho Insular, nan sigui yama hende nan deputado, nan sigui yama tur kos mesun kos. Asta e partido nan a keda ku mesun nomber. Sí, sí. Esei ta, esei ta e trampa ku nos ta den. Bo sa manera nan a krea un un manera nan a pone un spil bo dilanti, anto den spil bo mira tur kos, pero ora bo bai mishi den spil ta den bo mishi den un un heru òf un kos ku no ta bèrdat. Sí. Anto esei nos nan anto mi problema mas grandi ku kita Sidney of of tur hende ku ta skucha nos no ta e problema e problema ta ku nos. E mes e hendenan, e lidernan ku no ta splikando bisendo nan ku vota pa mi, mi no por hasi e kambionan ku mi a primintí bo, mi no por hasi e kosnan ku nos mester a hasi. Anto ora ami no ta, mi no ta, no tin e opinion ku nos tin awe. Nos ta tin opinion pa sostené nan, pa bisa si, si bo vota pa nan, nan no por hasi, pero bo a hasi tal tal kos. Pero no, nan bisa nan, nan splika nan, no, ta pasobra esei e partida tin problema i no por a yuda boso. Pa tal lider no por hasi. Nan, nan, nan ta draai rond di henter e kos, e, e problema principal ku, ku, ku ta tur sort kos, pero no, no e motibu principal ta ku nan no por tuma desishon. Nan no ta esunnan ku por traha ku bo, ku bo, ku bo bienesnan, ku bo sèn, ku bo hende. Lokual kaba si bo hende ta ora bo kaba traha. Sí, bo ta hende, pasobra den plantashi bo no tabata hende. Kòrda bon, bo tabata un otro kos. Ta diesocho seis tres nan duna bo título di hende. Hulanda a disidí duna bo título di hende, promé bo no tabata hende. Anto tempu ku bo tabata traha, anto lokual ku bo traha, bo no tin nada di bisa over dje. Anto demokrasia ta bo a traha. Bo ta bo fuersa di bo trabou, bo tin un derecho di vota, pasobra bo tin derecho di disidí riba lokual ku bo esfuerso traha. Anto esei ta e spil, nan yam'é un spil lamentario, sa kon nan yam'é? Nan a keda ku nòmber di tur kos, no a kambia nòmber di kasi nada, pero nan a kita tur e e e funshon di demokrasia, di bo voto i e konseho insular. Ku tur e nòmbernan ku ta tin promé deputado ta konai na kita tur fe di bo. Sí, e ora ei práktikamente e loke ku bo ta yama spil ei James ta nifiká ku a keda ku un kaska sin kontenido. Esta un kaska sin kontenido. Nos tin ku bai finalisá. E ora a yega James, mi ta laga na abo pa sera awor aki. Sí, mi sa ku ta un temporada difísil pa tur boneiano pasobra ta algu hopi mesa emoshonal, hinká den nos, algu ku tin henter un sistema di años tras di otro di kila bisa bo e mesun kos, splika bo e mesun kos, kila kore asi mes típiko nan. Ta un temporada hopi difísil, mi sa komprendé esei, pero mas difísil ta komprendé ku desde tur e problemanan ku ta pasando den. Nos ta pasando den komo boneiano ta originá djeinan. I e e e e e kos fundamental ku a kere ku nos tin nos tin di ke mendi esei mi ta spera ku nos por tòg reflehá riba e e e importansia di di demokrasia i kiko ta ta promé ku despues i kiko ta su funshon di bèrdat i E no ta algo personal, so tin hopi hende a tuma e ko personal e dianan aki. Tur kos ta bira personal kontra otro, e no ta algo personal, e ta un sistema ku ku ta normal pa por a yuda nos, pero den sistema den kas di nos e no ta e no t'ei pa yuda nos mas. Anto esei nos opinion ta pa si bo koperá ku algo ku no ta yuda bo, Anto despues nan ta bisa ta bo mes ta parti di e desishonnan, ta bo mes ta parti di tur kos ku sosodé pasobra nan ta usa bo sin bo sa. Anto mi ke sigui papia mas pasobra bèrdat tempu bai, pero nos ta spera ku nos idea ta si bo no bo por tin bo derecho tambe ta pa no partisipá, ta un derecho tambe, dor di no partisipá bo ta por konsiderá komo un protesta. Bo no ta perde derecho ku bo kere ku bo perde, pasobra nan a duna bo, pasobra nan por kita efe di bo, pero e ta bira un protesta kontra un sistema ku no ta funshoná pa bo, no ta traha pa bo mas, pero nan usando kontra di bo. Pasobra ku nan kaba bisa, nan pone imponé kos, nan bisa si, pero boso a vota. Bon. Anto esei, esei ta e e un di mensahe final ku Ya, forsa na tur hende, nos ta sigui lucha, e ta bayendo hopi bon ku lokual nos ta bezi kuné i nos ta spera ku pronto nos por sigui kombersá riba e asuntu aki. Bon bon. Pasa un felis tardi. Chao chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.